हरिः ओं नमः सर्वेभ्यः। अद्य व्याकरणशास्त्रप्रवेशकक्षायाः 21तमं दिनं। तद्वत् एव, so we'll just quickly see the previous classes. We have seen some exercises. I just wanted to reiterate them today because we have some extra time, so I have thought of revising them again today. So the first one here in the exercise is आदिरन्तेन सहेत. So तत्र सूत्रे अन्त्येन पदस्य प्रयोजनं किम् इत्यत्र मया किञ्चित् विवरणं दत्तं पूर्वतनकक्षायां, परन्तु पुनः अत्र अनुवर्तयितुम् इच्छामि। अत्र आदिरन्तेन सहेत इत्यत्र आदिवर्णः अत्र कस्यचित् समुदायस्य निर्देशः करणीयः चेत् तत्र तस्य समुदायस्य आदिवर्णः तथा तस्य समुदायस्य अन्तिमवर्णः अनयोः मेलनेन प्रत्याहारनिर्माणं कृत्वा तत्र संज्ञा भवति। उदाहरणम् आयिवु एतस्य समुदायस्य व्यवहारं कर्तुम् इच्छामि चेत् तत्र आ इति आदिवर्णः, तस्य समुदायस्य अन्तिमवर्णः नकारः इत् वर्णः, अन्तिमवर्णः प्लस् तत् सः अन्तिमवर्णः इत् वर्णः अपि भवेत्, तथा मया उक्तं। तथा मया न, तत्र सूत्रे उक्तमस्ति। अतः तादृशम् अन्तिम इत् वर्णः नकारः अस्ति। अतः आ प्लस् इन् अन् इत्यनेन अकारस्य इकारस्य उकारस्य एतेषां त्रयाणामपि अण् इति संज्ञा भवति इति ज्ञातम्। तत्र मम प्रश्नः कः, मया पृष्टः प्रश्नः कः इति चेत्, सूत्रे अन्त्येन पदस्य प्रयोजनं किम् इत्युक्ते आदिरन्तेन सहेत, अत्र आदिः सहेत इत्यपि वक्तुं शक्नुमः खलु। किमर्थम् अन्त्येन इति पदस्य आवश्यकता का अस्ति इति चेत् अत्र उदाहरणं स्वीकुर्मः। अत्र अन्त्येन इत्यनेन अन्त्य इत् वर्णस्य इति अर्थः भवति, तस्य समुदायस्य नो चेत् तस्मिन् समुदाये विद्यमानस्य अन्त्यस्य इत् वर्णस्य ग्रहणं करणीयम् इति अर्थः। यदि अन्त्यशब्दः नास्ति चेत् तस्मिन् समुदाये विद्यमानस्य इत् वर्णस्य ग्रहणं कर्तुं शक्यते। उदाहरणम् आयुवुन्रुलुक् इत्यत्र अस्य समुदायस्य ग्रहणं, अस्य समुदायस्य संज्ञां कर्तुम् इच्छामि। आयुवुरुलु इत्यत्र अन्त्य इत् वर्णः ककारः वर्तते, अतः अक् इत्यनेन आयुवुरुलु एतेषां पञ्चानामपि ग्रहणं भवति। यदि तत्र अन्त्यशब्दः न भवति तर्हि कस्यचित् इत् वर्णस्य ग्रहणं कर्तुं शक्यते तस्मिन् समुदाये, अतः नकारस्य अपि ग्रहणं कर्तुं शक्यते। अतः अन् इति स्वीकृत्य रुलु इत्यस्य अपि बोधः तत्र भवति, अवगम्यते इति मन्ये। सो इफ् यु जस्ट टेक अन्, because we don't say if antya shabda is not there in the sutra, for ayivuruluk, for this set we can even take nakara and we can frame a pratyahara called an, and that can actually give, that will be the name for all these 5 letters, and this will cause lot of confusion. For example, an iti svikurmah chet atra sarveshamapi an iti pratyaharah bhavitum arhati. Udaharanam akarat लकार पर्यन्तम् अल् इत्यत्रापि यत् किमपि इत्संज्ञकवर्णं स्वीकर्तुं शक्यते इति वदामः चेत् तर्हि प्रथमनकारं स्वीकुर्मः चेत् अन् इत्यनेन एव सर्वस्य वर्णस्य व्यवहारः बोधः तत्र भवति, अतः तत्र भ्रमः भवति। तद् भ्रमनिवारणार्थं तत्र अन्त्यशब्दः प्रयुक्तः वर्तते। सो होप दिस इज क्लियर। द अन्त्यशब्द इज इम्पार्टेंट because we wanted to say for that samudaya what is the last it varna, that last it varna should be used to frame the pratyahara of the samudaya. If you take anything in the middle, that gives a wronger one. अस्तु, इदानीं स्पष्टम् इति मन्ये। So now you can actually, there's exercise, now you can think about what can go wrong at the places of instead of taking ach, if you take an, with an if you are able to express all other words, then what kind of apathy you can get, that you can actually think about it.
For example, you can even take iko enachi. So ik is a pratyahara. So where kakara is the last it varna of the samudaya. So ivu rulu is captured with this. But if what if the samudaya is e to au, and because the antya shabda is not in the sutra, they have considered ik. So it becomes though the pratyahara is ik, but still it can still refer to all the letters till au or till ha and all. So in that case, the iko enachi, the completely it fails. Sometimes even in the case of echo yava yavaha, there also the iko enachi can actually do the work, right? So that's the apatti here. So that's the example for the first one. Hope this is clear. And second one, prasaktasya adarshanam lopasanyam syat. Okay. Okay, this also we tried to discuss in the last class. अस्तु, अत्र प्रसक्तस्य आदर्शनं लोपसंज्ञं स्यात्. अत्र प्रसक्तस्य पदाभावे का आपत्तिरिति उदाहरणसहितं दर्शयतु. अत्र पुनः एतानि माहेश्वरसूत्राणि स्वीकुर्मः. अत्र आ इ उन् इत्यत्र नकारस्य हलन्त्यम् इत्यनेन इत्संज्ञा भवति. पुनः तस्य लोपः इत्यनेन नकारस्य लोपे कृते आयिवु इति तिष्ठति. अतः आयिवुन् इति सूत्रं नित् सूत्रम् इति उच्यते. नित् सूत्रं यतः नकारस्य इत्संज्ञा भवति, तस्य लोपः कृतः इति कारणेन आयिवु इति, यदि वयम् आयिवु इति वर्णसमुदायमेव स्वीकुर्मः चेत् तद् नित् सूत्रम् इति वक्तुं शक्नुमः. तद्वदेव प्रसक्तस्य लोपः इत्यनेन पूर्वं यद् विद्यमानम् आसीत् तस्य एव लोपः भवितुम् अर्हति इति उच्यते. अतः पूर्वं नकारः आसीत्, अतः तस्य लोपः भवति. यदि प्रसक्तस्य इति पदं न भवति तर्हि तत्र यत्किमपि नास्ति तत् सर्वं तत्र लोपः इति वक्तुं शक्नुमः. अतः तत्र आयुन् इत्यत्र ककारः नास्ति, आयुन् इत्यत्र नकारः नास्ति, आयुन् इत्यत्र चकारः नास्ति, पकारः टकारः ते वर्णाः न सन्ति. अतः ते वर्णाः तत्र लुप्ताः, तेषां वर्णानां लोपः तत्र जातः इति अवगम्यते. अतः किं भवितुम् अर्हति? आयुन् सूत्रं कित् सूत्रमपि भवितुम् अर्हति, पित् सूत्रमपि भवितुम् अर्हति, चित् सूत्रमपि भवितुम् अर्हति, टित् सूत्रमपि भवितुम् अर्हति. अतः तथा मा भवतु, अत्र नित् एव भवितुम् अर्हति. यतः नकारस्य एव लोपः भवति, यतः नकारः पूर्वं विद्यमानः आसीत्, इदानीं तस्य लोपः इत्यनेन तस्य लोपः जातः, तेन नित् सूत्रमेव तद्भवति. सो दिस् इस् वेरि क्लियर्, ऐ होप्स्. सो वी केनाट् एक्चुअली से लोपा फॉर समथिंग which is not there in the moola. So which was there earlier, now it is not there. Then we can call it as lopa. So if you take prasakta word out of that description, then anything which is not there in the sutra, we can call it as lopa. Then this ayun sutram will become nit sutram. Instead of nit, it can also become kit or nit or chit or tit. It can be anything, right? And along with that, if there is any vyakarna karyam prescribed for such a each sanyaka varnas, then we will have the problem. I think this example I cannot give now because it needs some additional information. Let me also explain that. For example, lep, I think I was telling the lep example last time. In the lep pratyaye pakaraha itsanyakah bhavati, पुनः तस्य लोपः इत्यनेन पकारस्य लोपः भवति. किमर्थं तत्र पकारस्य इत्संज्ञा इति पृष्टे सति तत्र प्रकृत्य इत्यत्र तुगागमः भवति. प्रकृ प्लस् य मध्ये तकारः आगच्छति. सः तकारः तुगागमेन सः तकारः प्रवर्तते. किमर्थं तुगागमः भवति इति चेत् लेप् इत्यत्र पकारः इत्संज्ञकः वर्तते, अतः तुगागमः भवति. तद्वदेव अन्यदेकं प्रत्ययं वयं स्वीकुर्मः. तत्र क्विप् इति एकः प्रत्ययः वर्तते. क्विप् ककारः वकारः इकारः पकारः, क्विप् इति प्रत्ययः. तत्रापि पकारः इत्संज्ञकः भवति. अत्र अस्य प्रत्ययस्य विशेषता का इति चेत् तत्र सर्वे वर्णाः लुप्ताः भवन्ति.
ककारस्यपि लोपः भवति, वकारस्यपि लोपः भवति, इकारस्यपि लोपः, पकारस्यपि लोपः. So in the pratyaya, all the letters of the pratyaya gets elided with tasya lopa sutra. We don't need to know why it is done that way. That's a different story. But that's one pratyaya. There is nothing will actually remain at the end. In the kvip pratyaya, all the letters will be removed because all the letters will be its sanya and all of them will get lopa. So at the end nothing will stay. So kvip pratyaya is there the pakara gets the lopa. So wherever the kvip pratyaya comes, then there is a chance of getting the tugagama. So similar to lep pratyaya, pakara is its sanyaka. So tugagama comes. Similarly, but where tugagama comes we will not see now. But tugagama comes. But similarly kvip pratyaya also where pakara is lopa. So tugagama can come. For example, in the Shastra the given example is dadhi. So dadhi plus kvip is a pratyaya if you add. In the kvip pratyaya all gets lopa by default. So only dadhi will remain same. Only dadhi will remain. So in that case, when you add kvip pratyaya, then the pakara gets lopa because of the tugagama can come. So dadhi plus takara can come and no other pratyaya varnas all are lost. So dadhit iti rupam bhavati. So now the problem is, as kvip pratyaya has all the letters getting lopa, so you can take any word, like you can take mati, or you can take vari shabda, plus we can say vari plus takara. Why there is a takara? There is a kvip pratyaya is added because when we say prasaktasya lopa, when the kvip pratyaya is present, then when it is elided, then the takara can come. But when you say prasaktasya lopa, the prasaktasya word is not there, even the kvip pratyaya is not applied there, we can assume that kvip pratyaya is applied and we can add takara everywhere. So hope you are able to get it, but if you are not able to get, maybe you can re-listen to this recording again. So the prasaktasya says one which is there earlier, now it is not there. Okay, hope this is little confusing, but you can spend some time to understand this, you will get it. So you can add everywhere takara, assuming that kvip pratyaya is there. But actually kvip pratyaya is not there. So that's why it is said prasaktasya lopaha. So one which is already there. If there is a kvip pratyaya, then you go and add takara. If kvip pratyaya is not there, you cannot assume that there is a kvip pratyaya, there is a pakara lopa, then you cannot actually create a tugagama and add takara there. That you cannot do. If it is there, then it is lost, then you do that action. If it is not there in the Mula Rupa, never do that. So just to indicate that that prasaktasya is given. But in short, for this level, I would expect Ayivun Sutram is a Nit Sutram, not Kit Sutram or Tich, or not Tit Sutram or Chit Sutram, because there is only Nakara was present in the Mula and that is removed later by Tasya Lopa. So it is only Nit, not Kit, because Kakara is never there in the Sutra. So we cannot call this Sutram as Kit Sutram. So this is the explanation I was expecting there. Okay, this is about prasaktasya adarshanam lopaha. Okay, and one more smaller thing I will take this one, the kimartham. Okay, this is the exercise number 8. Avukalo ajrasva dirgha plutaha. Atra ka sanya kaha sanyi. Atra sanya tisraha sanyaha santi harasvaha dirgha plutaha. Sanyi iti chet achvarnaha. संज्ञी भवन्ति, संज्ञिनः भवन्ति. पुनः सूत्रे अच् पदस्य प्रयोजनं किम् अजभावे उदाहरणसहितं का आपत्तिः. I will take it next one actually. We'll take them in the next session. It's already 8:26. Okay, we'll take up in the next one actually. Okay, because this needs some additional information here. And similarly for, I think the Visishta Abhyasa is clear. Kimartham Lakarasya Dirgha Bhavaha. That's because in the Bhasha, there is no Prayoga is seen with Dirgha Lukara. So in the Varnamala, there is no Dirgha Lukara. That's the answer for this. I think only one I got right in the answer here. Yeah, this is one.
I think by Rama, I think Dirgha Lukarasya Prayogaha Bhashayam na drishyate iti karanena Varnamalayamapi nasti iti manye. That's correct. That's the right answer. Yeah, I think the second one we'll discuss later, or you can also think about it. Okay, let me also finish that otherwise. Okay, Sutre Ach Padasya Prayojanam Kim Acha Bhave Udaharana Sahitam Ka Apattihi. अत्र केशावर्णानाम् अथवा कदा ह्रस्वः दीर्घः प्लुतः एताः संज्ञाः विधीयन्ते इति चेत् अच् वर्णानां काल भेदः यत्र भवति एकमात्राकालः अच् वर्णः भवति चेत् तस्य ह्रस्वः द्विमात्राकालः अच् वर्णः भवति चेत् दीर्घः अथवा त्रिकालाधिक नो चेत् त्रिमात्राकालः अच् वर्णः भवति चेत् प्लुतः एवं संज्ञाः भवन्ति. यदि अच् इति पदं सूत्रे न भवति चेत् तर्हि अन्येषां वर्णानामपि एताः संज्ञाः भवितुम् अर्हन्ति. इदानीं प्रश्नः, तादृशं केषां वर्णानां कदा भवितुम् अर्हति इति चेत् अत्र अच् वर्णानां यदा एकमात्राकालः भवति तदानीं ह्रस्वः इति संज्ञा भवति. एतत् स्पष्टमिति मन्ये. तर्हि व्यञ्जनस्य उच्चारणकालः कः वर्तते? व्यञ्जनस्य उच्चारणकालः अर्धमात्राकालः वर्तते. इदानीं चिन्तयन्तु, यदि संयुक्ताक्षरं भवति यत्र व्यञ्जनयोः मध्ये संयोगः भवति तदानीं व्यञ्जनस्य कति मात्राकालः भवितुम् अर्हति? एकः मात्राकालः वा नो चेत् तदधिकमात्राकालः वा भवितुम् अर्हति. उदाहरणं गङ्गा इति स्वीकुर्मः. गङ्गा इत्यत्र ङकारः ककारः. तत्र ङकारः व्यञ्जनमस्ति अर्धमात्राकालः, पुनः ककारः अर्धमात्राकालः. अत्र द्वयोः योजनेन तत्र एकमात्राकालः तत्र भवति. तत्र यदि अच् वर्णः अच् इति पदम् अत्र सूत्रे न भवति तर्हि तादृश संयुक्ताक्षरस्य अपि ह्रस्वसंज्ञा भवेत्. पुनः तद्वत् एव यत्र व्यञ्जनचतुष्टयं भवति, wherever you get 4 व्यञ्जनास् together with as a संयुक्ताक्षरं, तत्र द्विमात्राकालः भवति. तत्र पुनः तेषां पुनः दीर्घः इति संज्ञा भवेत्. So there we, for all those 4 letters we may get संज्ञा called दीर्घ. To avoid that, to specifically say this is only for ach varnas, based on the matra kala, these 3 sannyas are given. So to specify this one, there is a ach word in the sutra. So this is clear now. Now the exercise for you to do offline is, if you take the 2 samyuktaksharas together and call it as hraswa, or 4 samyuktaksharas together and call it as dirgha. So what kind of problem we get? Maybe if you can find, you can give me the example if you can. So that the second part I will leave it to you to think about it. But first part, that's the reason why we have ach. Astu, धन्यवादः. वयं पुनः अग्रिमकक्षायां मिलिष्यामः.